Howraghat Karbi Jutang Asong pen Tirikam Amei atum pen pini Ritesh Enghi along bidi suri ke-endam. Amreng Constituency MAC Voice Peace lapen Development Rally kepadopon. Kardom, pini neli LK News thanji bangphi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Howraghat Karbi Jutang Asong atum pen non nangkeleji ingdeng 19 Hawar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen kapachunpon thekji aphan pura pini Howraghat Karbi Jutang Asong lapen Tirikam Amei atum pen Nomati MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi ahem along damsi bidi suri chingki chethandam. Labangso along Howraghat Karbi Jutang Asong amaiphu Rohim Terang pen japonsi chunbang Noren Rongpi, Howraghat Karbi Riso Nimso Rong Aje Tirikam amaiphu Brojen Timung, chunbang Paniram Timung, dihinrimbang Ghanoram Tisso atum pen penang an apor chingki chethansi bidi suri chethanponsi non nangkeleji ingdeng 19 Howraghat Sangti Mili pathu aklam along katalonponji Hawar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen kapachunponji aphan dorde phophe anke Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi ahin pensi rapdunpo pusi Enghi asangho ahin pen lamchak pidun. Halapu Howraghat Karbi Jutang Asong Tirikam Amei atum ahin pen sitame Enghi asangho aphan kachoro lapen kurvangthu pajir tekang. Howraghat pen Longbamon Rongpharlo, TKM News, Karbi Anglong. Pini ladak nelitum ning kachethenei Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman alangli kehai Ritesh Enghi along nelitum Howraghat Karbi Cultural Society non kevangji ingdeng 29 Karbi Riso Ejang Festival labangso kachepate kadokave kisi kedang aphan nelitum alangli along sitame kevang alamthe ke lapu henlo, bidi suri kechohang lapen alangli sitame nelitum aphan mesen pen sitame lamchak sitame nangchipidun-iklo, lapen nelitum sitame ning arong parlo. Lasi non kevangji labangso ingdeng 29 Karbi Zonal Festival ingsamjin pen lapen klar-et pen ali racham pen ili Karbi aron atang pen pachunpon unji pusi nelitum aning hepar. Lasi nelitum la reception committee lapen Howraghat Karbi Cultural Society ahin pen sitame alangliphan sitame suri suri ning kangsam lapen akardom pajir pensi nelitum alangli along chingki chethan meklo. Lasi mo non kevangji apor along sitame alangli sitame apor nangchipidunpo pura nelitum aphan ning nangpathedunlo. Lasi nelitum ahin pen sitame alangliphan kardom pajir. Amreng constituency Jirikindeng along MAC Voice Peace lapen Development Rally amei kepadopon. Bangso amei along MAC Rina Terangpi pensi mei charipon. Amei along ali sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang nangchetongdun. Lapen bangso amei along Team Karbi Anglong asong japo CEM Tuliram Ronghang keklem kedam keme thekdun longsi ongdung APHLC, CPIML, ASDC lapen Congress asong pen COC BJP asorkar keklem kedam kemesen ajok ongdung arat atum amethang methang asong pen COC BJP asong along nangchepaokdun. Lapen bangso amei along pen Indoor Stadium Open Gallery lahai sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen ingpuponlo. Lapen ason ason kachingthur asai amo sitame chechak tekang lapen penap penap dik pen sitame Amreng adolong kekim rangponpo lapen Jirikindeng pen Kheroni kacheleng atovar sitame non kevangji achiklo pen sai amo sitame klem pangchengponpo pusi pini MAC Voice Peace lapen Development Rally bangso amei along pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang rat athengno chechak tekang. Lapen lapu amei along MP Horen Sing Bey J I Kathar aphan karbokpon ke, J I Kathar ke aphu khaino ason atheke BA MA kepass ariso ejang atum aphan pangrumsi Diphu arongsopi along areng angsi kepadam ke, lason ke aphu khaino atumsi keklem pusi MP Horen Sing Bey J I Kathar aphan karbok padopon. Lapen pini MAC Rina Terangpi kacharipon amei along MP Horen Sing Bey lapen Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang achor Kache Teronpi lapen MLA, MAC, EM atum nangchetongdunsi pini bangso amei along ardi nangpidun. News Desk Report, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Laso adang ameipi along, amei chetongdun, ilitum kachinghon nai ning kachethenei, 3 AC Parliamentary Constituency MP, Horen Sing Bey akehai, dak 20 nong Baithalangso MLA, Rupsing Teron akehai, Diphu Constituency MLA, Bidya Sing Engleng akehai, Howraghat MLA, Dorsing Ronghang akehai, West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party amaiphu, Prodip Ronghang akehai, Karbi Anglong Autonomous Council EM, Prodip Rongpi akehai, EM Honsing Rongpi akehai, EM Kache Rongpipi baideo, lapen ke nangkachetongdun ho, Karbi Anglong Autonomous Council, dak Amreng Constituency ilitum kachinghon nai ning kachethenei, MAC Rina Terangpi baideo, Karbi Anglong Autonomous Council Forest Board Chairman mate MAC, Duar Bagori Constituency, Richard Tokbi akehai, Kopili Constituency MAC, Pawan Kumar akehai, Langpher a Constituency MAC, Ramsing Timung akehai, Karbi Anglong Autonomous Council MAC Sima Ronghangpi baideo, Solo Setri akehai pen danglo, Board Chairman akehai atum, lapen ke District Mahila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, OBC Morcha, lapen State pen nangkachetongdun Kisan ST Morcha, a Secretary Longsing Tokbi akehai pen danglo. Dak Amreng Mondol Committee amaiphu pen chenglok, Local Committee pen nangkachetongdun maiphu lapen ke kacharapdun abangphu bangphi do-an, lapen ke neli kachinghon nai epo phurun epei aphurun, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kephi, lapen ke pini kaprek kaprek political party pen CO pen Bharatiya Janata Party along klemrappet nang pu kevang abangphu, APHLC, Congress, ASDC lapen CPIML abangphu bangphi do-an, lapen press media atum. Aphrangsi neli ladak kedo-an amei kachetong an abangphu bangphi aphan ta neli pen nangtum aphan suri suri kardom lapen kurvangthu lapen kachoro pajirlo, kardom pajirlo kita. Don mane atum, penang atum kethek kere kacheklo, amethang si kethek kere kacheklo pu amonit aparty atum, halatum penang rat aphan penang than ta don mane atum, rat aphan penang pachobailo, halahai kethan ta don mane atum. Mohit MP akehai thanlo, non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke long ko jota open for all. Kadokave dan phurun don mane atum. Paragraph 20 along ketok kopilo ma ke, paragraph 20 along ketok ke, je dak ketok abang ke, dak ketok abang pilo ma, tribal Sixth Schedule area pusi ketok. Table 1, 2, 3 pusi ketok. Hadak pilo ma, North Cachar District, Table isi lo. Timung Ingkir abangke Karbi Anglong district kethom abangke Bodoland Territorial District pusito. La kethom abangke tribal area. Dak ke reservation pu kali don male. Open for all. Non non corruption ta ASDC kachari ahut, Lumbajong pen Dilip Sur pen Chinthong along, non Prodip Rongpi akehai adim along, Nepali inut thurdunlo. ASDC atum High Court case pilo, case pilo, ASDC atum remjet don male. Pi apot ma, dak ke paragraph 2 pen subparagraph 1 along, tok ta atum don male to. Dak ke bang jok ta thurlo. Bang jok ta thurlo dak ke. Hadak clause 8 along ketok bai dak clause 7 pen do don male to. Hadak pilo ma ketok don male to. Constitution along. Hadak ketok ason ketoklo. Article along pen sito. A person shall not be qualified to be elected as a member of district council for autonomous district unless he, A, is a citizen of India, B, is not less than 25 years of age. After ningkan ko follow pulote, India citizen pulote. C, is entitled to vote at the election of members of the district council or the autonomous district, which is clear that clause 8 along tok dak do don male to. Lasi nang pen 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 reservation nang matha nang te kai ta. Dak Meghalaya tame. Kaniram Ronghang, Kat Ronghang, Longsing Hanse, Rajesh Ronghang. Ansi nelitum ta pini ako thepin keding ke. Lun anar, liu anar, por hormai, por othai pen pini. Naphan si hormai othai. Pini hormai nang, othai nang, pini, nelitum ta pa beli pun ada. স্কুলৰ কাৰণে, primary education বৰ্ডৰ কাৰণে staff quarter কাম meeting হ'ল। পাঁচ অংগনবাদী চেণ্টাৰ, 14টা ৰিং ৱেল, 14টা ৰিং ৱেল আছে। Ba, tha ponlo, lasi J I Kathar ke helo pu kejongdun. J I Kathar keklem akam le-o mante. Lo kethek asomar atum aphan, BA kepass, MA kepass atum aphan, aphu kaino atum ason, ape ave, ali ave, akan ave pen, Diphu arongsopi along, anang lo dam nangpi, tovar shooting, akan ave apadam lahelo ma J I Kathar, Karbi akhei aphan kachinghon, angthek lo ma lahelo. Neli puji alam jongsi IAS retire, IAS officer man pulote, neli puji abang ke, Karbi ahomaj along, Karbi a-society along, human resource alam abang pulo J I Kathar matha dire. Nangli ke-ot, nangli ke Sixth Schedule ake ta kali. UPSC along, Karbi asomar atum bang ko-an ma kepass un-un, laso aphansi nangli matha nangji pulo. Along along Jirikindeng ahavar, dak Jirikindeng along bang pen tame, dak lo kethek ariso yang atum do ke. Mane matric kepass dolo, mane BA kepass dolo, MA kepass dolo, Umphir Mija dolo. Lahai atum aphan pangrum ladak seke nangpinon, training nangpinon. Moning ke nanglitum UPSC, ACS man nangji, IAS man nangji, IAS officer nang man nangji pusi alangli matha pen klempon nangji apotlo. Labang klemkle, alangli keklem abang ke. Karbi ariso yang atum IAS officer mandet nang pusi kaphere. Karbi ariso yang atum ACS mandet nang pusi kaphere. Nangthekdunde nang, nangredunde nang pusi kaphere. Bangso soi ajoine si, Sixth Schedule akitap otan ajoine along along monit aphan apu pai nulam. Nangli J I Kathar kachesong, ada pula. La six, la song throk atum kachetok chokche, ekor chokche pu. University kevang ta chokche, hospital kevang ta chokche, degree college kevang ta chokche, veterinary college kevang ta chokche pu. Lahai atum kapure ave, kacharli ave pusi kaningje. Nangli ke IAS officer lo. Nangli along nangkedo inut banghini komat ya. Alit song, alit jong pen nanglo, alit lene, kopine ne dolo. Lahai atum le MA kepass angse lo, BA pass angse lo. Nangtum chesong na, nangne to, inglong ahavar, LP school ihum ta ave. J I Kathar atum kachesong ajoine si hadak Umphirmi along ke mesen LP school longlo pu nanglitum aphan kadang kachethan long kare. Laso aphan matha tha long atum. Lasi Team Karbi Anglong itum a-CM Tuliram Ronghang nangkejapon, itum non ke Karbi akhei atum, Karbi Anglong arlo kedo akhei atum kachingrum nangji apor, kachethak nangji apor kali, social boycott kachibi nangji apor kali. Lasi mo pen dak mei kecheng ahut tame, kijume nai alun, ning kangsam nai alun mo pen itum arlong kali. Chepahelo nangne kali, ahoi chibi nangne di, chepahelo. Central government recognize aphansi, state government recognize aphansi, plus officer level আজি কাৰ্যসূচী কি কি আছে আৰু সেইখনৰ পৰা আপুনি? আজি আমি ইয়াত কাৰ্যসূচীতে সেই ইয়াত আমাৰ 15টা পলিং ষ্টেচনত আমলেং সমষ্টিত নতুনকৈ আঁচনি যিবিলাক আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ, সেই আঁচনিবিলাক আমি স্থাপন কৰা হৈছে। ইয়াত ব্লক হস্পিটেল বিছনাথৰ আঁচনি স্থাপন কৰা হৈছে। আৰু লগতে ইয়াত ব্লক ডেভেলপমেণ্টৰ বিল্ডিং, এই বিল্ডিং 60 লাখৰ ইয়াত স্থাপন কৰা হৈছে। লগতে লগতে প্ৰত্যেকখিনি আঁচনি 3 কোটি 4 লাখ আজি আধাৰ স্থাপন কৰা হৈছে। আৰু লগতে ইয়াত 10 কোটি স্পৰ্টছ কমপ্লেক্সৰ উদ্বোধন হয়, লগতে বাউণ্ডেৰী, অপেন গেলাৰী, লগতে ইনডোৰ ষ্টেডিয়াম, এই গোটেইখিনি মিলি আজি 10 কোটি টকা আঁচনি আজি উদ্বোধন কৰা হৈছে। ছাৰ, আমি দেখি আছোঁ বেনাৰত, মানে এটা বস্তু দেখিছোঁ, হয়, শান্তি আৰু উন্নয়ন। এইটো শান্তি হ'ব লাগিব, উন্নয়ন হ'ব। হয়, সমষ্টি ৱাইজ এনেকুৱা কৰি আছে বাৰু। কৰি আছে। শান্তি হ'বলৈ, শান্তি হ'লে আমি উন্নয়নমূলক কাম কৰিব পাৰিম, হয় নে নহয়? ছাৰ, আৰু এটা কথা যে এই প্ৰতিটো শান্তি আৰু যিটো ডেভেলপমেণ্ট হেৰিত মানে জে I কাথাৰক সমালোচনা কৰি থকা হৈছে। Sir, J I Kathar মানে কাৰ্বি তেওঁ জাতিৰ কাৰণে তেওঁ হেৰি নিবিচাৰে, হয়। তেওঁ শান্তি নিবিচাৰে, হয়। তেওঁ ডেভেলপমেণ্ট নিবিচাৰে, হয়। খালি সমালোচনা কৰে। হয়। তেওঁ কাৰ্বি, মানে আমিতো সমালোচনা কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে শত্ৰু নেকি তেওঁ, ছাৰ? তেওঁ আজি তাৰিখলৈকে কাৰ্বি আংলঙত ডেভেলপমেণ্টৰ কথা আজিলৈকে এটা মাতো মাতা নাই। হয়। তেওঁলোকৰ খালি ইয়াত আমাৰ মাজত কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠী আমি ইয়াত বসবাস কৰি আছোঁ। তেওঁলোকৰ লগত আমি শান্তি হৈ এতিয়া মিলি জুলি আমি কাম কৰি আহিছোঁ। তেওঁলোক অশান্তি কৰিব বিচাৰি আছে। মানে ৰাইজৰ লগত তেওঁ অপপ্ৰচাৰ কৰি আছে যে টিম কাৰ্বি আংলঙৰ ওপৰত তেওঁলোকৰ বহুতো অপপ্ৰচাৰ কৰিছে। আৰু ছিক্স শ্বিডিউলৰ ওপৰত আমাৰ কাৰ্বি যুৱক যুৱতীবিলাকক তেওঁলোকক ভুল হিচাপে তেওঁ মানে শিকি আছে, শিকাই আছে। Sir, la koson, la script aputhak abang ako ajahak atum rat atum pu la Hindi alam ta vangdet, lason lason si. Vanve, vanve lake. Vanve di. Polling station. Pini abirta ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ikbom tame LK News Karbi Anglong, kardom.